Koj haus lub tom koj tshuav koj lub nyob tom no thiab yog. Tso poom muab rau nej ob tug tus sim ces nej kav tsij ua, nej ua thaib mas rau vaj tse xwb, kuv ces tej kuv mas Koj tsis nrog lawv los tsis qab yog. Tab los rau lub ntawd nrog peb los yuav li ntawd. Ces kuv tham no na, koj yog kwv na, yog Tsav Zoo dab laug puav leej yog kuv dab laug thiab, tab sis mas koj lub npe yuav ua Hmoob Kwm yam hu dab tsi kuv tsis nco qab ne. Vam Meej yam. Ces kuv saib khwv dab tsi Kwm thiab no tias. Yog ne, tos txog leej lub no. Yog, yog, yog. Ib leeg lub npe tshiab ces hu Txooj Kwm no mas tus yawm yij Ib Xaiv Kaub, lub npe tshiab hu Txooj Kwm. Tab sis lub npe hu tiag tiag hu Hmoob Kwm. Kuv tias tias Vam Meej, ob tug no yog Tsav Zoo ob tug dab laug no lawv yog Hmoob Kwm thiab koj yog Nkauj Hmoob Kwm thiab. Hnub no koj yuav ib co npe tuaj peb. Nom Txam ntxhais, Nom Txam. Ces hais li no, kuv yog koj tij, puav leej yog koj yawm yij. Ua yawm yij yawm dab zoo li peb na, ua na, hnub no koj tuaj pab peb kev ntxiab los lawm tias haus nco ntsoov na. Muab xam qhov tau ib qho tsis pab tsis leej, peb haus ces thiaj nquag, qhov tsis pab thiaj nquag na. Peb paub kiam thiaj haib tab sis deb ces ib tsav ib kev npiab xwb tuaj ntog ntog to tas ntog ntog khaws ntog khaws tuaj txog. Ib pheej tsaug. Yog koj tsis kam haus ces koj ev rau koj mus tsev na, kev tsheb tsis tshab thiab nqa xwb nyuaj na. Tsis pub nqa mus tsev lawm tab sis nej kav tsij haus ib siab na. Tab sis kuv haus tsoo ib kab cov no nej xwb los nej txhob tu siab tias Tshuav tod thiab, tshuav tod ces nej zam txim rau kuv na. Noj qab nyob zoo na, ua plig rau ob tug los kom noj qab nyob zoo thiab nej cov kwv cov tij, cov niam cov txiv los ib leeg nqa ib qho ib co ua tau khi rau niam, noj qab nyob zoo ib yam. Qhov nej cov rov qab vaj mus tsev kom noj qab nyob zoo ib yam na. Haus nej pas npiab los pas cawv ib yam pas npiab na. Haus na. Cuag kaim nab ne, nyias muaj yam rooj ces cuag kaim nab ne na. Los kaim nab tuaj tes no ne, qhov no ces kuv tsis haus na. Kaim nab lo lus xwb os. Nrog peb haus, ob qho ntawd coj los lwv xwb na. Ub, yeej na. Ces kuv yuav txhob haus tau ntau lawm na, koj cov peb npaj rov qab muab dua. Muab kiag lub siab.